Karbi Anglong rai koma sai kiamen pen penang an abang fuatum illegal sai ke klema putak kat sa atum pen bolong koma GPHEI bia long perang kiamai kang nipon. Bangso perang kiamai kang nipon along Karbi Anglong along ri ahoy adui lapen rai koma sai kimate Forest Department pen penang an abang fubang piatum illegal sai ke klempon. Rongarat apan forest nang pipo pu amen pen lak-lak atangka rada vika chong sip lasitangka kientang atum apan tong sekot pen Forest Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen forest anghoy pipon serak nang jipusi bangso perang kiamai long ning Jepon. Kedam tang ning kan suri ni la inquiry si vosi kachiklo ni paing kora sirkep arni si bangso Forest Department illegal sai klempon. Bonta forest amen pen rada pantangka kecho en amen pen non puta forest anghoy pek pon pedada jok penang arada tumpen aning kekang dolo lapen kedam tang mukro along apran kedam nang jui karli tang birasing lekthi alang like forest anok bepo lapen karli tang birasing lekthi amen pen bangsuri isi a forest anghoy pipon nang jip lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pipon popusi katsa atum pen ning Jepon. Forest anghoy nang pipo pu amen pen tangka kientang atumapan jongsi forest aworeng anghoy pipe pulote rara tumpen sodak akachesong deng ponji pusi bangso perang kiamai kang nipon along ning Jepon. News report Lotikimi News Karbi Anglong. Kipavirji kipavirve kecirai komji atuma department ke apran lason thot si pinangan atuma bangke labang sumat halo nili tumpang kangi ponthap ba kipatam pa ponthap pule rok dah kita menili tumpi hekak kita menili tumpinangan cingwai cingsai si labang suasai ka diteng dulu laposi pinyani kita mi hope dalam kana hado kecengni tu illegal appointment po puthak tiposi je forest department long ke ili tum border langdam lu tangte forest asai kamatum haladak asai khu amasi kitang tik office ini pajak gamham pen ki klema bang format sia bi hada kosom sili tumente itu forest along thengpi thengrang mendang lok lapen ason amung dopik ladak kosom si kecilai kom non setame la bang so asai khu nang ki kom det pen jo kadure pen jo ili tum kacing honai nok dilo alang ni lekhe sambo alang ni ke long ri apharma methang long ri long par apharma lapen methang long inglong long longchor lang roy lang met lapen arong sangti akirai anok bipusi alang ni pal letu hok nang di lapen hok nang ko lasi labang so puthak ni tum pulo ke cheng pentame aron ripen illegal appointment puthak council tumta lam thecipi lo ke cheng penta jak aron ripen jong si komania bangku komania officer komania karbi komania parok hedung atum kacirap dupok duputante council authority atumaphan nang tum prajin pen nang tum tokjil di tum panang pacini non nang than mek non ni tum pader di pinpen action matalang tum ke inside konflik poku rat aphan alam chalo la sini tum ning thelo labang solang di kaningia teng pen je council pen authority person tum labang so rat aphan ning bethe pe jong tum ning thepik la pen tum ning thing samul alang li rat aphan lam chak kipi la ke mesen lo la pen ke joy ke la kali la bang so sai kamalang likit deng ponang jita tani dum ning thelo alang li jakong lo alang li klem ponji ko ini tu ning ke theklong la si la bang so ateng pen pulutang te non da meni tum la bang so pen jok si ke cheng ke ile tum theng pi kang hulo mukro long ghotona keceng ke thengpi kang hu pulo hadak sai kama tum sai ko tum kadure pen jo api thu bang ke thengpi rong thengpi kang hu tum pen e tum border nang le rok long le phela na dim nang le rok la halo don atum nang tum thatha pini ne tum kaninge da ni tum pinan an adim jo humri lo border an humri lo la se pini meghalaya pen karbia angloma border to tai sukani pu nilipana नीलिके शिवसागर पे ना बॉर्डर लसों सिलिटुम दाकुटकुटी लाहौरियान के नागालैंड बॉर्डर
la pen bor lang pher bang ke la ke ilitum lamding anat ahoy lo la se ahoy tin na long abhotona dorek dopik ta ahok pelo ilitum isona bangke forest a department apan Karbi Anglong atum Karbi Anglong atum chiki nai pen isi bang churu nai thengpi thengprang nang kevir pen joksi long le philang ta ilitum hai ki thia ja kong long forest atum jong si avitan ko sonte komentuni pen ilitum Karbi Anglong along le bangke nang ching hip tang lo non ta me na bang so kang hu kang hi kirai dun hip puna jak ko ma videt alang tum sai fu ka du repen joksi pini la persona photona nang ke klang Nagaland border ta me la dang non me phek pro ini tu theng pi theng prang ki cheng ke sigun nang rot lo abagan pe ma api he pe ma lang tum pan kai dang lo a phi thu ko pi lo ha da bang ke ni tu Nagaland along le nang chirai pang cheng dang lo la sila da la an lo photona ke the council pen ta me chisong nang kok si alang tu eviction kadu kave dak aron repen nang do atuma phan freedom nang kok lo la ke kusong lo te ili tum ki cheng a hot kirai kom thik thek he po forest atuma phan sitame alang le tum ta ki un edep pen jo sai thu kadu repen jo si la posona ghatona nang klang la ancho ta kali 2016 aning kan nile tum lang kai jan hawar long ta me Langkajan hawalong tami nili tumla son si forest department men chiraksi ladak majaterang pulo ada isi arong lo lurdu manat dak thengpi nang kan hu koila nang kan hu pen nang pangcheng si nili tumta si son dam lake Karbi Anglong apo sinam le tum ning hang ling pen klem un etan kunili tumta forest department atum pen dam si pudam bon ka halada bana khey tum si joy joy pen chiri poket chiri ket akhitinang klem hanso tharmi kecheng gela tum sigun ka lo thengpi ke ro ka a thengpi doan rot thei no pan thai dan no aphi hem nang kim lo hem nang kim de pen aphi ke te council pen ta non hajong la dak eviction pa plan nang ko la ko sin ni tum la hai ka do ka ve ko nai tum ke theklong bai tum song doan Karbi doan ta me si kache rok tok pen ke do nai ni la pen nang le tum herang ke ya bitung tum han si ta me ka chu ri dun kan tum ma ban ke la bang so a border ba Karbi Anglong chi bai thik nang gi puru tang te a thik pet ing tang kri asom la ke khei long ri ke rai ko ma tum ke la dak okor police atum kali police atum ke kadu ka vp meiman border abang kala tum ke initiative and duty la sa hok pe da bang ke border an ke lang tu bang ke forest department hello ni tum ke khek long bang ke je Karbi Anglong ke la sini ni tum hin pen forest department phan ka churu kan tum bang ke pini da Karbi Anglong sonda tax station tum son tax rum chok tang ko son te da Karbi Anglong ke avetang lo pramenta la si forest atum ta karjap si pen jok si pini Karbi Anglong langroi langjeng inglong thoi thengpi thengprang la pen la dak ason na ador ke do la pen apulon ke do ele tum lang sun ponon ajat ponon ta nang ki jok ya to ke la posi nili tum ta non la bangso illegal appointment aku tha ke pachira block pen kan nili tum kan tunga bangke jitu la taili tum monchi memelo council la tum lang peme nang kokpo la pen la bong aron repen pu asomba illegal appointment na lo pacha crack tum han ang ge prap jin pen alang tum legalize purisi la bangso sa puri ke pipleng bet nang ko forest along bidasing le thi amen nc forest along ke alang ni men nok be forest atum ke alang ni tanong te forest department along din office ta me bidasing lekhe akumlin ke alang tum la ke forest nok be lo pura alang tum akumlin na binai ku sini tum kani pon kan tum la si bidasing lekhe sang ho amen pen Karbi Anglong la inut forest nok be a wiki bu ke bang harot pe chan tunai po bang ke la illegal appointment an pipleng si mon pikela bangso kan huatum nang dapat dang le de anjak kong horam la inut a wiki bu pen jok forest long ke
hanta luvilo sorban na ke op le pinje phan la posona hore am hoi pe pleng thuk sik karbiang long along le a phelang theng pi theng brang right thipuna ja khong long nang lasi nili tum pini ke bang nang ko pini tum kan ye nang ko la pulo kisuma na tum son nang mathata hai piposi ihevet alam isivet alam la tum do warat na lasi pini ni tum ki dunang ko kalam khidala phelo pinang an tum athe bang harota suseda lo dona tum nona bangke je alu nang chot krai pen nang ni tum na suda ke in samri people lo nang ni tum ka chisong ke lak lo ma nili tum phan ipeng anang wa nang chisong pi manang pa chun pi dun de lo ma nang ni tum kopini ka chingki ka chithan lo tang lo ma ba nang letung lapuan vet puma pinangan arada tum jetu hala tangka maha pen ka chulara tum la pen amlu la tum je rada tum ba ki du ki suma tum ke ba ke chini ne tum ke ani ke thedo pe je horeng abar sai long ko de ka chongda tum je pa sitame labang so alu ko krepen alak apoisa ke chupi dun pen la so alu ipak ko kretum anin ki bi dukok lapos alam ni tumili tum phanang kar ju abang ke la hello jenan tum song atum kecheng pe nang pandak pilo nang chisong pilo pu kodak ang dengan lo kili nang kar ju la sinili tum ta insamri nili tum insamri la ke nili tum insamri re alam ni tum pulo je council atum masih pulo alam tum council ke ja abang chief executive member ili tum karbian lo council abutuman ko rat phanin pathelo la pen alang tumta je mesen asai si kadu phan pulo je na tum samjin pe arom teng pen nili tum phan nang palino nili tum phan ta apon pino nili tum claim kon la si hoklo nili tum na so complain alo bangke department ke palina gi diman palilo la pen la bang so alo bangke je PCCF non PCCF babang chief conservator alang liya bang council ana lo pele tang tangke labang so putha ka chingwa i ka chingsa ji pe ne bangke nili tumke ajunar lo udun nor bangke nili tum authority kalida laposi nili tum council of han ki jom lu kan tum bapini alang tum han kukan tum bangke je nili tum ta alang tum arom nang ki kuat teng pen kan jok plot ji apha athe nili tum sai jok ji rat bang harua rat do ko proxy bang harua rat phan ka chisong pi pen je ni tum ta kiane alang litum claim ri ko akam ki claim do project phansi nili tum ta sai chulang bom lo na se rat ma pulo na tum dharna na organize no na me tum thari nili tum rat tum do nili tum alo chot crate pen nili tum officer phanda ni tum jongji heni tum ta kai sibet ta ki pido la pen ki claim abang puta me kar bengong do pik ta nili tum ngo pen nili tum ka sorsa ma yok ka sorsa ri tum te je mane ki claim pi ala prabana churona ko la tuman akheno ma thari je mane middleman atum ke tangkala an and that penedat chudat ko ahok lo officer atum pen involvement ke do officer atum government officer atum department officer atum ala me tum ke paklem toy tahai minute ne kandidat tahai minute sitame nilitum akimang nilitum asong pen ke majok middleman no mane tangka poda tum la tum kiri la tum kang sai ni tum authority la posini tumalang tumamenta ni tum nong nota jo tum te setame apor humoi ki pipen kachisong pen alam tum lam cha inuda de ke tum alam cha pen yongsi alam lam dak le butan te ni tum sai jo ji claim nang ko na ko bangsi de ke athe hidup dia tum ke potsi la tum bangke hala alam chapen alam tum hidup kisung bangke si tom te da ningit heveda aku non bangke nili tum phanda la bang so kar ju bangke ke dokok nili tum da alam tum phan ningi pat hena ko bangke ajan mu tame aron penam kisong bidun po nang le tum long si dolo rada kam nang ple bipu posi nili tum ta isia song ro posi nang le tum rada kisung lo arja khipo posi nili tum lam chak kachipitang dok la posalam le tumang ki kupilo non bangke bang pharu tame bang pharu ni tame dope khangyang dona tum is west karbiang long alam si ki do no la si sa yoge la bang so dharna bang nang du nang ko ra nili tum phan akang sai nili tum phan ke chok che anom nu bang council pen nang bok thu der na ku bang si nili tum chi matha la si du yok plot du dem ko bang council bang ra da phan
อันนี้ก็เป็นเทบะเปกลังกับปรางนั่นเองและสินี่ลิตุมาพันบางกุลอเทละบางสุลาให้ appointment อาลูบางเกกดามตัง2021 jadi June 29 na ciklu pulutan te appointment pi kanyan lo la posi non 2023 June a ciklu an pe kandidat pe 2023 June 29 na ni bangke rada tuna ni ki pungge la an ta thangalam abedat pote ya chingrum pak si ala tu mithang akeng ben me bang si pu is wekar biang longan je la ke chua khanna abang ubang pitungan wang chingrum si Council theng no tame ba PCCF je conservator forest theng no tame alam tun ke nang ini linbek nang i polam te hala sor ni tum claim that athe council pe ni tum phan nang tum ke claim asai chok chi nang ni tum authority alam pate pek putok ni tum phan ni pudat na polam mang si ni tum kachima thapo la posi ni tum hin pen anong no abang ni tum jok handa pundung te bon ta council phan sodat ka chuni ni tum mangke CM sa ake hai alang ni jungjung adiden sido forest department apose forest department hamlo karbiang long along ke revenue ta ke onai no la pena kam tang nai department lo la pose alang ni la bang sualam ta me rada phanakang hon ka yin sudura la ke rada tum akan ningri kumat hara la ke ahok pena ke sum kumat hara alang ni prajing pen inside pi bang sa ke be ku bang ni litum kecuni dikang tunggu bang athema sai jogi ki claim lo putang te nili tum ki evidence anta piklan dat ko pena so dharna long la phelo nili tum ke chising ko nang ko ke nili tum hara da ilam men ke muni tum nang bisa se data hai posi nili tum asong pen ke dharna ta dude pinla ma joko phana nong ta arenge thela pen officer anong ta ditum joji pinla setamira so hoda bang ke nili tum ki joji bang ke nili tum ke lam cham plan chot kali nili tum projector bi tam si apoisa ki pi amuni rabang thu illegal appointment nili tum bang expose nang kogi ta hala swar ni nili tum phan bang so som chok ki pura nili tum phan nili tum akeng bot niri duri la ke nili tum non penta lek te dam de prak ta me kachu ningri kan tung abang nili tum lam cham plan ninge ge bot ha so ke nili tum projector bi tam si evidence bang ke nili tum town nang long tum expose nang kogi la se mohada so ke je mane officer men plan ro mane officer poisa chudeng en nang plan dun ro komane middleman manager po tung nang plan dun ro komane em nang plan dun ro setame nili to non man ta chuning ripati krim lo nili tum chuning ripati krim lo mohala swa hot an ang deng claim nang kok na bo claim nang kok sai yogi claim nang kok setame nili tum phat non beta rat tum handa than lo nili tum laban tharo so se akisunga arja dunang kok ji ko bang sin ni tum kanini kang tum laposi 2021 June si kadro ka verada phana ke chaka ka chong thuya lo alak alam do akrolong si lero corruption tasik la pana corruption ta council la tung anu chiden de lang ding bang ke nang hu me ala la sini le tung ke pulo je ha tum han nang ne ke kilom de det alu chot kre tum phat ana bang ke nang la tum horeng ang hoi bang pet pon thuno lapen ke pacher thek awore ang hoy pachong da war sai ba na tum thonon ku bangsi nili tum ke lam the sidet tami je council authority dum phat ki pupi ba lam the si ke paleppi lasi 2021 June achi clock lapen 2023 June 29 2023 anong an ki claim job project phan ke council tunta nili tum phan atwa ra bang ni sa na atwa ni pe yok pondu kali ni pudang te rat ajo ini rat kacing rumah lo nili tumta klang nang kokpo aja duksung sitame nili tumta ere ni khule su sitame nili tum chihodai nang kokpo ate aka chisong lo la son si rat atuma kamat ha kokpo rat kamat ha lo nili tum bangta aning pe bibe la si karbiang long ato kan unong ke duan la pen illegal appointment ba nang tum phang hore war sai pe nang ke cha bang kubang piduan tum sitame nili tumai hin pe dame nang klem ipon bom lo councilor tumta nili tum ke chinge te mote kaching bai da do kono alang le tumta la puan rada phan ka chong thuria ji ke mat pathe la penalang le tum prajin pen la bangso dai botai phong lo je forest department lo ma joine non ta ile tum meghalaya lo chidam chibang lo le hadata ke cheng nang eklan put ke border issue ka dimati thengpi kang hutuma lamati ladata isiki pudunang ji
ke bang ke ni tumta dakta kado be tumta chini nai ke thengpi kang ru alam pen ko people si border aisu bang jurima kang ru abang ke kang ru ke ajak ave lo mat kang ru te kang ru lo ta kang ru long pe dam pen nang ye polo ke non kang ru pen na job long le philang na sinang ta nang odrong lo laposi karbian long sulang do ara da tum han ta mai ni tum pulo la pen ako council ke the ki ding at tumaphan ada council la long principal secretary la pen secretary duan forest na ta sai kam ke klem dungan therefore duan a department la atuma division ke duan la pen pcc ba ke hai pan se me so da pen tuning rilo pinina tu media hoi pen la pen council la long la bang so forest department la long ki othi babang ki right thi babang japong ke thenai ba karbiang long CM je chief executive member ake hai alang ni bang prajin pen rada phan inghon ponangi lapan inghon pon lo tang te ratum an sosialang ni long japong horan ta pidunji puni tuning kedo laposi prajin pen rada phan ni te pa thia lam do son te me par pe yu pusimili tumai hin pen chuni ridun kan tunga bang